Аҕас кэпсэтии ыалдьыта республика президенэ. Бүгүн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания павильонугар республика президенэ Егор Борисов суруналыыстары кытары көрүстэ. Үгэс буолбут тэрээһиҥҥэ отучча муниципальнай республиканскай таһымнаах хаһыат редактордара, телевидение үлэһиттэрэ уонна араас таһымнаах информационнай агентстволар суруналыыстара кытыннылар. Бу күннээҕи кэпсэтии сүрүн өттүн Александра Охлопкова билистэ. Ханна буоларын курдук кэпсэтиигэ Егор Борисов республика бу күннээҕи туругун сырдатта. Бу кэннэ суруналыыстар биэрбит хоруйдарыгар эппиэттээтэ. Үгүс дьону долгутар хамнас туһунан кэпсэтиигэ президент 2017 сылга диэри бюджет бары эйгэтин үлэһиттэрин хамнаһа үрдүө диэн иһитиннэрдэ. Бу үлэ Саха сиригэр хамнаһы үрдэтии туһунан концепция ылыллыбытын түмүгэ буолар. Онтон олох атын эйгэтигэр хамнаһы хайдах үрдэтэр туһунан президент маннык санаалаах. Атын хамнас үрдээһинэ ити табаһыттарга эппитин курдук үлэлээн хамсаан улаатынарыктаахпыт. Зарабатывать должны. Именно так и называется заработанная плата. Онон бюджеттан отыларга мин сүбэмнэттэн көдьүүстээх үлэ наада. Бу күн аутсорсинг туһунан эмиэ этилиннэ. Бары тэрилтэлэргэ биир үлэни оҥорор бюджетниктары штаттарыттан устар туһунан иһитиннэрии бу үлэни оҥорор дьоҥҥо охсуулаах. Олорон бүтүн аан дойду үрдүнэн бөрүкүтэ суох экономикалаах олорон маннык көрүҥү киллэрии табыгастааҕын үгүс киһи өйдүүр. Бюджет ахсаана кыччыды. Тыа кыраҕас бизнес сайдыыта. Ол эн аутсорсинг диэн ааттыыбыт. Онтон ити утарсар диэн вопрос бу кини куһаҕаныттан утарсыбаттар. Бу бэлэм холоро боростуой хамнаска дьоннор хамнааҕа хаалаллар иннинэн ол онтон сибээстээн утарсаллар. Атын туох причина суох. Бэлиэтээн эттэххэ, сорох суруналыыстар президени кытары бу хаһыс да атах тэпсэн олорон кэпсэтиилэрэ. Онон бу да сырыыга бары вопростар киэҥ хортуулаах буолулар. Мен ханыахпар былырыыҥҥы көрсүһүүнү кытта тэҥнээтэхпинэ, быйылгы боппуруостар биэриилэрэ даҕаны, эппиэт даҕаны сүрдээх киэҥ ис хоһоонноох буолла диэн сыаналаатым. Ол курдук Саха Республикатын сайдыытын бары өттүн хаптылар. хаптылар. Оттон маннык сирэй көрсүһүү үчүгэй олойдонор. Тоҕо диэтэргин президеҥҥэ ыйытыы биэрэн баран ол нөҥүө холобура дьоҥҥо бу улуустар, нэһилиэктэр кыһалҕалара быһаччы тиийэрэ мин санаабар туох да куһаҕана буолбат. Холобура кини эппититтэн дуоһуйабын, астынабын. Кини толору эппиэттиир олох боростуой киһи норуокка тиийэр тылынан боростуойдук, өйдөнүмтүөтүк эппиэттиир. Маны тэҥэ Егор Борисов навигация боппуруоһугар тохтоото. Быйыл республикаҕа Индигир баарыгар атырдьах ыйыгар земснаряд кэлиэҕэ диэн эттэ. Бүтүн Саха сирин нэһилиэнньэтин хабар өссө биир ыйытыгынан доруобуйа харыстабылын сайыннарыы буолла. Егор Борисов бэлиэтээбитинэн, аҥардас 2011-2012 сылларга 9 миллиардтаах медицина тэрилэ ылыллыбыт. Профилактиканан дьарыктаныахтаахпыт. Доруобуйатын эдэттэн харыстаныахтаахпыт. Ыалдьан баран кэлэн да ол хаччы тылан көрдөрө курдук буолбат гына. Ити хайысха үлэлииргэ редактордар иһи көмөлөһөн. Иккис хайысха бу диагностика боппуруостарыгар. Диагностиканы эрдэттэн биллэхпинэ, онкологиям улахан хамсааһына оҥорбуппун сөп. Аҥардас онкология батак атын ыарыыларга барытыгар. Хаччыны ороскуоттубутун доруобуйа харыстабыла төрүт көрүбэппит. Быйылгы көрсүһүүгэ барыта отучча араас хабааннаах ыйытык киирдэ. Биһиги сырдаппыт боппуруостарбыт сэргэ өссө тимир суол, муоста тутуута, АЛРОСА акцияларын дьылҕата уонна даатын, бүтүн Саха сирин хас биирдии олохтооҕун долгутар боппуруостарга барытыгар Егор Борисов толору хоруйу биэрдэ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Үөһээ Бүлүү улууһугар ааспыт сайын курааннаан от кыайан үүммэккэ кыстык кэмигэр оту атын улуустартан атыылаһарга күһэллибиттэрэ. Салгыы биһиги Үөһээ Бүлүүтээҕи корреспондеммыт. Үөһээ Бүлүү улууһугар ааспыт сайын курааннаан от кыайан үүммэккэ оту атын улуустартан атыылаһарга күһэллибиттэрэ. Үөдүгэ Үөһээ Бүлүү нэһилиэктэригэр бу күннэргэ атыылаһыллыбыт оту, бурдугу тиэммит массыыналар бүтэһик сырыыларын оҥордулар. От, бурдук кэмигэр тиэллэн, сүөһү, сылгы улаханнык ырыганнаабакка дьылы туораан эрэбит диэн тыа хаһаайыстыбатын исписэлиистэрэ иһитиннэрэллэр. Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгэр 16 тонна эбиэс кэллэ. Уонна бу сотору 18 тонна комбикорм кэлиэхтээх. Уус Алдантан бу эбиэс кэллэ, ону түҥэтэн бүтэрэн эрэбит. 105 тонна оту атыылаһан уже хаччытын туттаран, билигин уже 19 эрэ, 12 эрэ тонна оппут хаалла кэлэрэ. Уонна барыта кэлэн уже бу ыалларынан түҥэтиллэ турар. Иннокентий Сергеевич 75 сааһыгар сылдьар да буоллар, сайынын уолаттарыттан хаалсыбакка, отун оттоон, кыһынын сүөһүтүн көрөн күн бокуойа суох сылдьар хоһуун үлэһит. Суолу баттаһа отум тиэллэн кэллэ хаачыстыбата да үчүгэй диир. Оппуна те кыратык тиийиммэт курдук этим, ол иһин бу хакаастааммын отулан эрэбин диттэ. Онон бу муаттан ыллахпына көҥүл кыстыыбын. Оту бурдугу тиэйиигэ кэмигэр көмө оҥоһуллан улууска үөскээбит уустук балаһыанньаттан таҕыстыбыт диэн олохтоохтор үөрүүлэрэ улахан. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Кулун тутар 25 күнүгэр күнүс 12 чаас саҕана Нам улууһун бастакы хомустаах нэһилиэгин Мичийээнэ оҕо уһуйаанын салҕааһын үнүрдэ сууллан киһи эчэйдэ. Быһылаан буолбут сиригэр биһиги корреспондеммыт Майя Кычкина тиийэ сырытта. Салҕааһын үрдүкү бөлөх оҕолоро саакка киирэр сирдэрэ эбит. Бу аанынан күн аайы оҕолор, төрөппүттэр, иитээччилэр хаста да киирэллэр тахсаллар. Причината буолла пока, пока точно баһааралар, но потолога мөлтөх диэн биһи көрдөхпүтүнэ. Акт имартан оҥоһулунна, кэлэн прокуратура кэлэн бэрэбиэркэлээтэ. Бэйин түөрт саастаах физкультура иитээччитэ Евдокия Софронова ол күн оҕолорун таһырдьа хайыһардатан бүттэн, саакка киллэртээн хайыһардарын дьаарыстыы сылдьыбыта биллэр. Ол кэмҥэ салҕааһын үрдэ сууллан, өйүн сүтэрэн, тутатына суһал көмөннөн улуус балыыһатын реанимациятыгар тиэрдиллибитэ. Кини диагноһыттан билигин закрытая черепно-мозговая травма диэн, ушиб головного мозга уонна ушиб шейно-грудного отдела позвоночника. Билигин состояниета стабильнай, туох да угроза суох. Мичийээн оҕо саада 1968 сыллаах урукку оскуола дьиэтигэр үлэлии турбута көрөргүт курдук, дьиэ аҥара быраҕыллан турар. Оҕо саада бэйэтэ аварийнай туруктааҕынан биллэриллибитэ. Маныаха аҕыйах хардыыны хаамтахха, ууну утары 35 миэстэлээх толору хааччылыылаах саҥа оҕо саада турар. Саҥа оҕо саада Саҥа дьыл иннинэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыбыта да, миэбэлинэн хааччыллыыта суох буолан үлэҕэ көҥүл бэриллибэтэх. Онон көһөөрү үөрэ-көтө сылдьыбыт оҕолор салгыы эргэ дьиэлэригэр сылдьарга күһэллибиттэрэ. Быһылаан кэннэ Мичийээни үлэтин тохтоттулар. Ирдэбили толорор инниттэн миэбэл атыылаһыытын быһаарса сылдьаллар уонна кэлэр нэдиэлэҕэ саҥа саакка көһөллөр. Нам улууһун прокуратуратын иилээһининэн тахсыбыт быһылаан сүнньүнэн бэрэбиэркэ саҕаланна, биричиинэтин быһаарыыга үлэ барар. Майя Кычкина, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа. Бүгүн аан дойдутааҕы театр күнэ маннык кэрии бэлиэ дата 1961 сылтан бэлиэтэнэр. Саха сиригэр билигин тоҕус идэтийбит театр итиэннэ түөрт дьонтон тахсан народнай театральнай коллективтар айымньылаахтык үлэлииллэр. Бүгүҥҥү дьоро түгэнинэн Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга талааннаах артыыстарга государственнай бириэмийэлэри туттардылар. Кинилэр ортолоругар Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ үрдүк аат Виталий Власовка иҥэрилиннэ. Кинини сэргэ Марина Корнилова, Дмитрий Твердохлебов республика үтүөлээх артыа, оттон Саха театрын директорын көрөөччүлэри кытары үлэҕэ солбуйааччыта Данил Марков Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ буоллулар. Балтараа тыһаанчаттан икки тыһаанча атласлы биэрэбит сөптө театр төрүттэммитэ. Ол тухары төһөлөөх былаас уларыйбыта буолуой, төһөлөөх государство эстибитэ буолуой, төһөлөөх саҥа государство үөскээбитэ буоллар, театр хаһан да өлбөт. Ол быһыытынан холобур театр диэн өйдөбүл киһи баарын тухары. Бу киһи дууһата. Мен абар киһи дууһата. Киһи дууһата үөрүүтэ, хомойуута, ытааһына, ыллааһына, төбөтүн үлэтэ. Бу барыта театр. Ааҕыыны хайдах сайыннарыахха сөбүй? Маннык ыйытыыга бүгүн республика библиотекардара мустан сүбэлэрин холбоон хоруйу көрдөөтүлэр. Бэлиэтээн эттэххэ, республика ааҕыыны өйүүр уонна сайыннарар концепция 2012 сыллаахха оҥоһуллубута. Онон бу өттүгэр үлэ барар эрээри кыһалҕа эмиэ баар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Кинигэ умсугутуулаах, ааҕыы абылаҥнаах. Итинник санааны тутуһан Сунтаар улууһун Кэмпэндээйитигэр былырыыҥҥы сыл ааҕыыны көҕүлээһиҥҥэ анаммыта. Ол түмүгэр дьон-сэргэ библиотеканы быһа ааспат, сөбүлээн сылдьар буолбут, ааҕааччы ахсаана биллэрдик эбиллибит. Ый аайы ааҕааччыларга рейтинг таххан испитэ уонна бастыҥ ааҕааччыларга бириистэр, грамоталар туттарыллыбыттара. Күн бүгүн республикаҕа 460 тыһыынча ааҕааччы баар. Маныаха ааҕыыны кэҥэтэр, сайыннарар туһуттан Икки сыллааҕыта концепция ылыллан турар. Манна олоҕуран араас өрүттээх үлэ бары улууһу хабан ыытыллар. Көрүҥнэринэн арахсаннар быыстапкалар буолаллар, табаҕы утары төгүрүк остуоллар буолаллар, библиотечнай уроктар буолаллар. Ол эрээри интернет, сибээс атын да көрүҥэ кинигэни ааҕартан күүскэ тэйиттэ. Маныаха биир бастакынан библиотека фондатын байытыахха, аныгы технологияны таба туһаныахха диэн бүгүҥҥү научнай конференция кыттыылаахтара санаалаахтар. Правовой өттүнэн, профориентационнай өттүнэн үрдээх үчүгэй литератураларга наадыйабыт. Дьиҥэр, билигин билиэх-көрүөх диэтэххэ, кинигэ талбыта баар. Ол гынан баран ити иһиттэн үтүөҕэ сирдиир айымньыта быһа холуйан үс гыммыт биирэ эрэ. Ол иһин аан дойду литературатын талыллыбыт айымньытын испииһэгин оҥоруохха диэн философ Виктор Михайлов көрүүлээх. Өссө биир итэҕэс ааҕыы тэтимэ олус бытаарда диэн ыйар. Туох да наһаа былыргылыы Оннооҕор уостарын хамната-хамната ааҕар оҕолор баар буоллулар. Оттон кинилэр өйдөрө-санаалара буоллаҕына сүрдээх түргэн, оттон хуругу көрүүлэрэ буоллаҕына бытаан. Ол иһин дэлби сүрэҕэ дьаам ылаллар. Бүгүҥҥү конференция иитинэн Саха сирин картатыгар Мин сэлиэнньэм диэн уонна тыа сирин ааҕааччыларын өйөөһүҥҥэ республикатааҕы куонкурус түмүгүн таһаардылар. Манна барыта холбоон бииһин икки үлэ киирбититтэн Литературнай картабытыгар биһиэхэ Хаҥалас улууһун уонна Нам улууһун библиотекалара олох уһулуччу үлэлэри оҥорон ыыппыттар. Инньэ холобура кыайыылаахтарынан кинилэр буоллулар. Тобуллаҕас толкуй билии-көрүү төрдө ааҕыы. Ол да иһин үүнэр сыл бүтүн Россия үрдүнэн литература сылынан биллэриллиэҕэ. Ол аата ааҕыыны көҕүлээһиҥҥэ үлэ өссө кэҥиэхтээх. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Быйыл Бүлүү куорат төрүттэммитэ 390 сыла туоларынан маныаха тууламмыт араас хабааннаах үлэ ыытыллар. Ол курдук, улуус баһылыга Сергей Винокуров Москва куоракка бара сылдьан Роскосмоһы кытта Бүлүү гиэрбэтин космос куйаарыгар көтүтэргэ кэпсэтии ыыппыта. Салгыы биһиги Бүлүүтээҕи корреспондеммыт. Бу чэрчитинэн герба оҥоһугар күрэх биллэриллибитэ. Маныаха бу куонкурсу Чиряев аатынан маҥнайгы нүөмэрдээх оскуола бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Нелли Куланова өҥнөөх сабынан быыһабайдаан оҥорбут гербэтэ кыайан уонна уран тарбахтаах урбаанньыт Лида Томская үлэтэ космос куйаарыгар көттүлэр. Бу конкурс буоларын салайааччым Екатерина Егоровна эппитэ, оҥоруохха диэбитигэр сөбүлэспитим. Онтон бу конкурска бастаабыппын истэн бараммын үөрбүтүм. Нелли билигин атын күрэххэ кыттаары аны оҕуруоннан тиһэн эмиэ гербэни оҥоро сылдьар эбит. Кини үлэтэ бу киэҥ нэлэмэн космос куйаарыгар тахсан үөрүүтэ муҥура суох. Икки сыл буолла вышивканы хайаабытым уонна Кэскил оҕо кинигэр IT кружокка ачыбытым, руководителем Екатерина Егоровна. Роскосмосу были предложены эти два варианта, и они как бы ну, с удовольствием согласились отправить в небо, в космос наши два варианта, которые мы предложили. Байконуртан көппүт Союз ракета бордугар Саха сириттэн бастакыннан тахсыбыт Бүлүү улууһун гербэтэ космос куйаарыгар биэс ый устатын тухары көтөн кэллэҕинэ Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр музейга өйдөбүнньүк буолан туруо. Анна Васильева, Николай Куланов, Леонид Минкаров, Саха телевидениета, Бүлүү. Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Манчаары оонньуутун кыайыылааҕа Саха СССР спордун маастара буойун бөҕөс Василий Ильин күүстээх Ылдьыын үтүө аатын үйэтитэр Хапсаайга республикатааҕы турнир бэһис төгүлүн ыытылынна. Түһүлгэ 13 хамаандаттан 231 бөҕөс тахсан туһунна. Муҥутуур кыайыылаахтар ааттара билиннэ. Күрэхтэһиигэ Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Төһө да күн бэҕэһээ кулгааҕын өлөрдөр 4-5 киилэҕэ дылы ыйааһыҥҥа Уйгулаан Иванов Мэҥэлэргэ бастакы кыһыл көмүс мэтээли аҕалла. Киһим улахан баар. Хоттором дьаһалаабытым. Кыайдым. Бу иннинэ түөртэ үһэ Бүлүүгэ ыытыллыбыт күрэхтэһии бу сырыыга күүстээх ылдьыын үбүлүөйдээх тоҕуһан сааһынан киин сиргэ буолан ааста. Көбүөргэ тоҕуон сэттэ сыл төрүөх уонна онтон кыра саастаах уолаттар тоҕус ыйааһыҥҥа күүстэрин-уохтарын холоннулар. Бэһис класстан дьарыктаммытым. Онтон аат иһин ситиһиилэрдээхпин кыра улуснайдарга онтон бастакы улахан күрэхтүү кыайыы буолар. Василий Тихонович күүһүн-уоҕун, халбас хамсаныытын үгүс киһи сэһэн-сэппэн оҥостон кэпсиир. Бэйэтэ улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга. Бүгүҥҥү турниры оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ кэлэн кэтииллэр. Мин аҕабын онтон республикаҕа биллэр диэн киһи барыта билэр. Кини тустарын иһин би улаатан баран били истэбит эрэ. Оҕо дьон өйдөөбөт буоллахпыт дии. Уонна ити барыта кинигэ бөҕө баар, кинигэ атаххыбыта, медалларын барытын барытын билин архив курдук оҥоро сылдьабыт. Спорт бэтэрээнэ Валерий Бырдакаров чуолаан Мукучу оҕолоро дьиҥнээх сахалыы хапсаҕайы көрдөрдүлэр. Резервэ баар эбит диэн бүк санаалаах олорор. Ол эрэн биһиги саҕанааҕы хамсаныылар аҕыйахтар диэн этэр. Олуйуу, олуйуу, уонна өттүктээҕи курдук эр приемнары тоҕо оҥорботтор. Атаҕынан тэбиилэр эмиэ аҕыйахтар. Урут сорох тустууктар киһини түҥнэри да түһэрэр буолаллар этэ. Петр Алексеевтаа ил баалларын аана оннук дьон норуот барыта көрөн улаханнык биһириир буолар этэ. Тыынча тоҕус сэттэ Манчаарыаны мастаабытым, инники тибииргэ дьыбытым. Анчака үчүгэй киһитэ, мэм маам кутуганыыр киһим. Үөһээ Бүлүүлэр үбүлүөйдээх сүүрбэһис Манчаары спартакиадатын үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит дэһэллэр. Сыалын соругун барытын 100% толордо. Ол курдук бу икки сэрии кыттыылааҕа, Аҕа дойду уонна Япония кыттыылааҕа Баһылай Тихонович Ильин күүстээх диэн күрэхтэһиитэ өссө даҕаны маннык үүнэ-айда турдун, элбэх бөҕөстөр үүнэн таххыахтара. Икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиилэр түмүктэринэн саамай сымса хамсаныылаахтар биэһин биэс киилэҕэ дылы Халыҥ Хаҥаластан Гаврил Сивцев, биэһин биэс киилэттэн үөһэ Манчаары сиэнэ Мэҥэттэн Коля Семенов муҥутуур кыайыылаах аатын сүктүлэр. Чемпионнарга күүстээх илиин аймахтара туруорбут матасыыкыл бириистэри туттардылар. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.